Molweni babukeli, namhlanje sikwisikolo samabanga aphansi sophakama eNutrium Mdantsane. Siza kuni inqubo entsha uLife After Life, inqubo ejongene ngqo nabantu ababuya ngaphakathi eziseleni. Namhlanje sizodibana noMr Somdaka, ongomnye wabantu abaphuma eziseleni, namhlanje owenza into entle emphakathini, uqeqesha abantwana eboxing. Sawudibana ngenentatheli yethu engu-Uphile Khohlo, then yiyo ezasenzela ilonke udlwana ndlela. Enkosi. Kunjani? Kuhle manje siyabulela tata. Yesu semhle kanjani? Hayi manje. Yes. Uphile lo. Yes. Khohle fa. Yes. Uchawe. Wow, yeah. Yeah. Bengicela ukwazi. Uthela nozukusana tata wakwaSomdaka. Ifani. Undaba lo bhadela uchiba somntungu. Ikhaya lisemthatha ingangelizwe. But ngokuhlala nilapha emuntu eMdantsane. Njalo tata. Okay, ayikuhle ukwazi tata. Bengicela usicacisele. Mr Somdaka kahle kahle yintoni le ayenzayo? uMr Somdaka into ayenzayo mna ndiphume eprison ngo-2023 nge-30th kaJune last year. Yabo ndaphuma ndalapha ngaphandle ku-community. Ndibanjelwa ka-robbery, yabo ne-rape, yabo ndisagotywa life sentence, but atyusi wam wapasa away atyusi wam ne. Yeah. Then ke ngoku ndenzekayo ndafika ngapha ngaphandle ke ngoku kukho utata kuthiwa nguBrakhithi uBhutluhle, yabo walapha kwa-NUT ene-club apha ye-community ye-boxing, yabo willing into yobana makhe ndibuye ndizomotivate abantwana bakhe, abantwana ababhizi nabo inside apha ejimini, yabo ndifikile ke ndangena ndathetha nabo ndabamotivate ndabaxelela uba ndingubani na kwenzeka ntoni ngam. Ndilapha phakathi kwabo for ubamotivate ngento idibene nesi sport basidlalayo. I was a boxer since 1986, yabo till 1995, yabo then ke ngona kwafuneka uba mandithenishwe ndibe professional, but loo nto zange deske yenzeke loo nto leyo ngenxeni ke yeento zepolitiki zakwaboxing, yabo. So ke ndaphela ndiphuma ke ngona ndingena kwindlela ezingekho right kwi-crime, ndafika ndacommit i-crime ke ngona ndasela utywala ndaba ngumntu nje ongekho right phakathi kwabantu, yabo. But ke ngona ndagwetywa ke ngona ndabanjwa after ndicommithe loo crime ndayicommitayo, ndabanjwa ndangena ngaphakathi etrongweni ndagotywa ubomi ngaphakathi. Sendiphuma ke ngo-last year ndigotywe ngo-2003 ugotywa kwam, ndibanjwe ngo-2002, yabo. So ndihleli for 20 years behind bars. So ndawilling ke nami ke umncedisi uBhutluhle kwi-boxing lena ayenzayo motivate abantwana pha ngaphakathi. So ndibaxelele ke mna ke ngoba ngam istori sam sonke uba kwenzeka ntoni na ngobomi bam, yabo. So ndabaxelela ke mna ukuba mna ndinguZukusani Somdaka kwenzeka oku noku noku ngam, yabo. Then ke ngona mna ndiwilling into yobana ngona ngoku ndizobakhulisa ngale boxing bona bathi bayayithanda bona ne. Then ke ngona ndinabhizi nabo bandithanda abantwana ke noBhutluhle naye wavuya kuba kuwam phakathi kwakhe. Okay. Hayi umsebenzi owenzayo uyancomeka bhuti. Ndikhanganya into eyi-one uba ubukhe wabanjwa phaya ngaphakathi. Zeziphi izinto oye wazenza? Andithi kuneenkqubo ngeenkqubo ezenziwayo phaa ngaphakathi. Yeyiphi yona nkqubo ubukhe wayingenelela? No, phaa ndiye ndathi after ndihleli into yobana ndihleli into phaa ku-3 years, then ndabe ndixelela ngoba isikolo sikhona apha and isport ngosibe sikhona phaa, zonke i-sporting codes zikhona phaa phakathi eprison. Then ndaye nda-appointwa as usecretary wakwa-ESREC, yabo, for i-sporting codes. Then ke ndabhizi ngona nepolisa kuthiwa nguMr Right lapha eFort Jackson eMdantsane, kuthiwa nguMr Right lo isenimi yakhe, kwazi ngapha namacala ngaseKing. So wathi kum no willing for usebenza nami kwi-office yakwa-ESREC. Then ke ngona uyayazi into yobana mna ndingutrainer wee-boxers phaa ngaphakathi eprison. So ndinamotivate abantwana phaa kwi-youth ke phana, abantwana abazintanga zezintwana zilapha ngaphakathi. So ndazama ke uba bamotivate, ndakhupha ii-champions kwaphaa kubo ngaphakathi eprison. Then kwafika ixesha ngento yobana uMr Ronald Lamula uminister wandikhulula last year. Kunjalo tata, ndifundile
ndiyamfumana u-NCV level 4 yabo ndenza iskill se-bricklaying, plastering, tiling, ndafumana certificate sakhona. Ndandisenziswa ngumfana kuthiwa Mr. Banakana lo mfana ndibele sinimi yakhe kodwa waseLimpopo wafika wasenzisa nje kubhada wandinika certificate ke ngona wathi nasi certificate sam level 3 we-bricklaying endendamenza. Then ke ndafumana certificate ke ngona ze-boxing, certificate selantika se-tournament ebesinayo eWarthambo eMthatha siyodlala phayana. Ndabuya phayana ndifumene i-champions eziyi-3 siwine ngoWele Cocker, nguye wabuya ne-gold medal e-4 Jackson. Injalo tata. Olu thando lwakho lamanqindi lusukela phi? Le nto tata ndikhula nayo, le nto tata ndikhula nayo, ndandina age of 8 years yabo. So ndithe ke ngona xa ndilapha phakathi kwabantu ndibona uba zikhona isport eziqhubekayo ezenzekayo ngaphakathi eprison. Then ndakuba mandiqhubekeke ngona mna nalaa nto bendiyenza apha ngaphandle iye yandohlula before yabo. Ndingaqhubeka ne-boxing ke ngona njengangobana ndiphinde ndaphinde ngona ndacholwa ngubhuti Luhle ngobana mandizomncedisa apha ngaphakathi ejimini. Kuyacaca uba olu thando lwakho lamanqindi lusukela kude. Yes tata. Ungasicacisela ukuba kutheni ungafani ungaphumelelanga njengezinye iintatheli zamanqindi eziphumeleleyo ngoku? Ingaba yintoni ekubambileyo uba ungaphumeleli be-professional? No tata, eyona nto ndinoyithetha ne kuthanda izinto apha kum. Ndaye ndazimikisa nabantu bengafuna ndizimikisa nabo uyabo. Then safika phana sakhomitha i-gangsterism. Then after sikhomithe la gangsterism ke ngona sa-expanda sisanda sibanintsi, then sabanjwe ngosingabantu abanintsi uyabo. Inintsi mani into tata endinoyithetha ngale nto uyabo. Sicacisele kabanzi. Okay tata, like i-boxing uyabo, i-boxing si-sport sam ne. Ya into eyenzekayo ndikhula nayo i-boxing njengoba ndikhula nayo nje i-boxing njena ikhona into iphupha endandinalo. Mos ndandithanda uFloyd Mayweather utata wakhe uyabo, the senior uyabo. Ndandithanda utata wakhe isitayile sakhe kuqala, so ndaphela ndithiywe ngolo hlobo ngona apha ngaphakathi ke ngona. Iklabhu yam endandijima kuyo ndandijima phantsi koNcedlisiko, komkhulu kaNcedlisiko uHolmes kwa-N1 apho ndandijima kuyo iklabhu ekuthiwa Yonwaba Boxing Club. So ndikhulele phayana kandalwa ke nabane-boxes ezininzi kwi-trials koo-N10 babethile abantu abaninzi. Bendingenantanga mos apha eMntanzane ixesha elininzi, ndiyobethwa eRhawutini apho ndibethwe khona ngo-1995 ndibethwa nguCharles Oosthuizen. Ukhankanyile uneklabhu uqale kuyo ujima, ingaba le klabhu isaphila na? Le klabhu ayisaphili ngoku because abantu endandinabo yayingoomabhere, uLudumo Galada, oomikeza Myekeni, oompumelelo Mbedle, ziibhoxers, ooMedoko Olungantontela, ziibhoxers endandinazo ezo eziye zathathwa nguWelcome Ncitha wazithenishisa zalwa professional yabo. Yeah. Ingaba yintoni eye ibulale ezi klabhu ukwenzele zingaphumeleli? Zizinto mani zokuthwano, ufumaniseka into yobana ukhowushi othile ufuna ibhoksi ethile kwiklabhu ethile uyabo. So ibizizinto mani zobana umntu afuna ukuba ibhoksa kwenye iklabhu mayihambe iyojima eklabhini yakhe. So ke mna ke zano ke ngoku zange zindehlele mna ezaa zinto. Qha into ndiyadibana nento eyi-why into yobana andizokwazi into yobana ndiyilwe professional ngenxa into yobana ndinafike ndihambe ndiyolwa senior phi kwi-championships. Uyikhankanyile into yoba uphume last day Yes. entolongweni. Yes tata. Ingaba ubunokwazi uqhubeke namanqindi ulwe ube professional Yes. osabelo kanje? Okay tata, kuba ke ngona izinto ngoku zingasafani nakuqala. Namna ndibethwe i-age because ndiphume ndina-47 years old yabo ndizelo. So ndajonga ubana ooFloyd Mayweather bona baye baresigna kwi-boxing bekwezi age ndam ndikuyo because intanga yam uFloyd Mayweather nayo nga-78
yabo. So ndibethwe i-age mna ke ngoku into yoba ngela ndingabuyeli kwi-boxing, ndibuye ndizomotiveyitha abantwana abancinci, ndibanike le nto nam ndandiyinikwa eklabhini yam. Emveni kweminyaka emingako usentilongweni, after uphumile last year, Yes. ingaba i-community kujonga njani ngoku? Tata, before ifayile yam ihambe iye kuminister, because mos xa ungu-life sentence into zakho beziaphruva nguminister ePretoria. Then before ndihambe ndaye ndacela ileta kukhansila wethu umama uzininzi apha, ileta ethetha ngam ethi ebuzayo into yobana ndiyamkelekile na for uphuma ndize ngaphakathi kwicommunity na. But ke ukhansila waye wayenza loo leta wathi ndamkelekile because zange ndimoshe bona mna community. Then ke ndifikile apha ngaphakathi ndinalaa leta ndandiyibhale behind bars. Ndafika ndayisa kukhansila ndathi no, ndinesicelo sokwenza i-VOD including i-community kubantu endiye ndabadanisa kuba bendingumntu obhizi nespoti, yabo, nakwa-circumcision. Mosibe ndinesiphiwo sakwa-circumcision, ndisebenza no-Andilisiko, ndisolusa amakhwenkwe, yabo. So abantu abaninzi ke ngona abandazi ke into ezidibene ne-crime, but ndithe kanti ndifika community yandamkela ngezandla ezishushu. Ukhansila wandinika umsebenzi uba ndiphangela apha kwa-Rhodes ngoku, apho ndiphangela khona. Kuhle ukwazi uba uneziphiwo ezahlukeneyo. Yes. Khasitacisele kabanzi, Mntakwethu. apho kwicommunity ungumqeqeshi wembethi manqindi. Yes, tata. Ingaba utata lo uncedisana naye ukwamkele njani? Yho, ndifuna uxoka. Utakidi undamkele ngezandla ezishushu kangoba uphele esitsho naye xa ethethayo wathi ngoku nditsho ndizokothula umthwalo emagxeni wakhe because ebeyedwa apha ngaphakathi egumbini. So uyabulela ngobakho kwam because ukubakho kwam ndiyayazi mna le nto ndizabaxelela ngayo aba bantu because iinyawo zam zinodaka ndiduma kuyo le nto. So waye wavuya kakhulu ubakho kwam utakidi. Andifuna uxoka tata, injalo. Ndiyabulela kakhulu, mna ndanelisekile. Yes, tata. Inkosi tata. Action. Mandizibulisele kuwe tata, uphile lo ukhohle fana umdange. Ndicela ukwazi ukuba ungubani na tata. Alright, enkosi. Nguluhle luthetha naye uba yinto kaKrwaxa le, kumpandla isiduko, umbona utshayingwe. Ndilapha kwa3 ngohlala apha ko79. Silapha ke kwesi sikolo. Ndingumntu oqeqesha le club uyibonayo ilapha kwesi sikolo. Ingaba umazi njani uMr Somdaka? Mr Somdaka, okay, ndiyamazi njengomfana walapha ekuhlaleni. Ebengumfana ke ngaphambili, ebengumdlali wamanqindi, boxer egood, ekwanaso nesandla apha emakhwenkweni ngexesha lokwaluka ke. Bingumntu ke besolusa amakhwenkwe, abe kwalilo nekhangatha. Senjo bengumntu apha ekuhlaleni besimazi ngumntu oluncedo alright. Ndena ke kwehla ke isehlo kwesamehlelayo soba ke akayojikela phaa ngaphakathi ke sanqabelana ke naye. Okay. After ke ngoku ebuyele entilongweni, ingaba uniye namjonga njengala Mr Somdaka ebenguye eqaleni okanye nimjonge ngenye indlela? After ebuyile kuba thina zange sibe nanto naye, sibe nanxanga kuye, zange nathi asihluphe. Senjo unqaba kwakhe phakathi kwethu zange emke, engumntu oqomba sinezi nantsika ngakuye ukubone laa nto ube negrudge emntwini. Zange senze nto ke thina ke singabanye, andifuna uxoka. Mhlawumbi ke andizuthethela wonke umntu, kodwa ke mna kwelam icala hayi, uthe awubuya mna kwawuthiwa ukhona. Ndaqonda uba ke xa ndimbona naye tyhini ngumntu ozimisele uba makamkeleke ebantwini. Nam ke ngoku ndasebenzise elo thuba kuye loba heyi make ndimchwethele ngapha efowunini, khawusondele ngapha mna ndiyasokola apha, ndiyabulaleka ndindedwa, ndicela umncedisi. Senje uba ke khange asokolise, wakhawuleza wasondela. Ingaba impatho yakhe injani kwimbethi manqindi?
inhle kakhulu ngoba ke kudala umuntu mina ndimfuna umuntu oncedisa balo mina kule area ndihlala kuyo akho umuntu unamdla manje kule nto usiyenzayo apha abantu kudala ndandifuna abantu bokuncedisa hayi abo kunzima bafumaneki but uthe ubakho kwakhe yena ndiqale ngombona ngentoba kwezi tournament sihamba kuzo sidlala kuzo wamane bakhona ndamane ndimbona thina unomdlamusi lo muntu uyayithanda lento ndamkweca efonini khawusondele masincedisana weza nganeno as a result ke uthe ngo day 1 efika ejimini ndabe ndimbona hayi uyayazi into ayenzayo uyayazi kaba ndibinaqhala noba andikho ndiya relax apho ndikhona ndiyazi uba hayi yonke into ihamba ngendlela wenza lento ndiyaziyo. Masibulele ngethuba lakho dad. Enkosi. Alright, hey nansi enye indawo ke engiqoma nayo ngamandla ibalulekile. Apha ke kule ndawo sijimela kuyo kusesikolweni apha. Besikolo ke sisikolo esavele savandalizwa. Njengoba nizawusibona nani mhlawumbi ke utata lo uzasifotela lesi sikolo nisibona. Besikolo kophulwa ifestile. Sophulwa ifestile zonke ifestile kwakhutshwa minyango yasiwa koochicks kwakhutshwa intambo zombane umbane ubukhona apha waqhaqwa kwathathwa intambo zothengiswa kwachicks ngoku esi sikolo sinalo ngxaki ba sivala ngecardboard ezifestileni njengoba kusebusika nje ke ngoku akululanga ukuba abantwana bakhawuleze babe shushu ngaphakathi eziba iboxing siyazi ba ifuna indawo efudumeleyo engangeni moya apha ke ngoku ikhona lo challenge yomoya ongenayo apha ufumana siba ifestile sivala ngamalaphu sifaka amalaphu amahronya ezifestileni senza lonto sibopha amabona ndenzile apha lenye loncedo esiqonda ke umsamaria noko olungileyo onokhe avele akasilungiselele nje le class sijimela kuyo okusivalela nje ifestile ezi yona nto ngiqonda ba kakhulu leyo siyayicela zinkosi andazi ngongeza nawe iyavakala injalo tata nam ndima ngolo hlobo libhodlo lesikolo esi and nabantwana abasafundeli mosapho sesikolo kukhosha umuntu ophele elungisa esi sikolo uba masibe lolu hlobo silulo nisibonalo ngoselulu whereas sinamabhodlo basivala ngecardboard ezifestireni akukho right yabo akukho mnandi nakuthi because siyayazi abantwana funeke bajimele kwindawo esithileyo because sidrop iweight kwixesha loba funeke sidrop iweight zabo asikwazi udrop ezaweight because kaloku bazawugula bazawubila bagule babe nefiva so kumsamari yolungileyo angakwazi usinceda ukwaziyo usinceda singabulela kakhulu thina silapha eSophakama ke lower primary school kwaNUT eMdantsane. Ingabe i-division eninazo zingaphi? Zeboxing iweights hayi si almost sinazo uba lo ngabantwana most yabantu sibatrainayo because aba sine categories category ekuthiwa i-cadet ke iqala ku-age of 12 to 14 phinde ngapha ko-14 bengu-15 16 kuthiwe zi-juniors ezo ngapha kwe-juniors youth ku-17 18 over 18 ke kube zi-seniors so ke into ke ngoku yabantwana into enatsikayo iba yinto ephinda iqhubele iphinde iqale ngoba abantwana musi esasiqale nabo apha baba badala abanye baba zi-seniors yabo abanye basema-university umzekelo ikhona intwana yami eyayilapha ebihlala bakwa-6 u-Oyisa Xekani use-University of Ntontoni Pentec koMakapa kodwa usadlala pha amanqindi last year bemelwe i-South Africa kwinto ye-World Universities bebeseTurkey overseas eyodlala apho inantsika amanqindi emele i-South Africa senje uba ke usuka phi kwezi categories ndizibalayo kula age of 12 eyi-cadet wenyuka nazo wayi-junior
youth uyiba isenior xa iqala uba isenior wasishiya ke ngoku ngenxa yesikolo naba ke sinabo bayakhula abanye befike bezimini cadet ngu-less than 12 years babezimini cadet abeyi-cadet njalo sebezikhategori sinazo but esingekabi nayo ngoyisenior njengoba ke ndisitsho i-most yezi-senior zethu zizawuthi zigqithile ke ngoku kwezinye iindawo but iikhategori zonke sinazo ngoku. Umntana sinaye ke tata nomntana osuka kwi-championships ebeyodlala eMthatha kwi-championships naye sinaye apha yona yi-junior naye lesinayo yabo otherwise zonke ii-division zikhona zona sinazo njalo. Mandibulele kakhulu ngexesha lethu. Yes tata. Okay. Zamnandi izindaba enkosi uphile. This is life after life. This is what we're talking about. Xa sisithi bukhona ubomi emva kobomi sithetha ngento nje. Intatheli yethu uphile ngoku izawusisa ngqo kuye utata ongumqeqeshi wale club uMr Somdaka asebenza kuyo. Apha sikwikhaya kaSomdaka apho sindwendwele khona ukuze sizobona ezinye ze-achievement athe waziphumelela ngexesha esentilongweni. Apha masingeneni ngaphakathi. Siyangena ngene. Mr Somdaka, silapha kuwe. Lesicela usibonise ezi achievements zakho. Yeah, tata. Now start these achievements ndinazo apha kum. Lena i-bricklaying, le plastering and tiling, le yakwaSitha le ndinayo. USitha lo ku-level 3 umnenzileyo. Okay. Behind bars. Okay. Yes. Ese unumber 2. Unumber 2 ke ngona i-refereeing and judging kwa-boxing. Isomdaka certificate somdako esi. Into yobana ndikwazi ufumana isonka ngorefla nojaja kula manqindi ndiwenzayo kwabantwana. But ke ngoku nangona ndizokwazi urefla ke ngokuba ndikhowusha ngoku abantwana ngoku. Apha ke ngona si-certificate sika-2016 isina se-CPF. Ndandinetournament ebendi-athenda kuyo ndayi-motivational speaker kuyo yi-tournament ye-youth lena sasikuyo. But ke ndaphela ndinikwa i-certificate. Yes. Le sina sise-tournament ye-Sandaf tournament. Sasisilwa kwi-tournament amajoni onke walapha e-Eastern Cape ayedibene e-OR Tambo eMthatha ngo-2016. Sasisilwa phayana including Owele Cocker saphuma sonke phayana ke ngoku njalo. Then Okay, kuhle uzibone i-achievements othe wazenza xoshikweni usentilongweni. yes tata. Apha khasichazele uhlala nabani apha ekhayeni? Apha ekhaya mntakwethu ndihlala nomama wam. Abantu abaninzi ndifike sebengekho. I-last born nasekhaya isweleke ngo-2021 yona. Umama engona washiyeka ehleli yedwa sendizophuma ngo-2023. Qha ke ngoku xa ndifika apha endlini ndifumanise ubana ndiye mkamosa apha endlini kuhlalwe ezitulweni zamaplanga. Xa ndifika nje umama apha uthenge isofa ngale mali yenkamnkam ayipeya ingekhoyo uyabo. Uthenge isofa kuhlalwe esofeni ufake nee-tiles apha endlini. Ndamka kwi-carpet naphantsi ngekho zi-tiles apha. Then neebhedi ndemka iibhedi zingekho njengoba nangoku iibhedi zingekho. Iibhedi zixhaswe ngetoti. Iibhedi esilala kuzo azilapha endlini uyabo. So kwitarhu ngone ndilifumeneyo kukhansila. Ukhansile wandinika itarhu uba mandiphangele kwaRhodes noko imali endiyifumanayo loo mali endiyifumanayo yi-2,550 ngenyanga uyabo. So ndithe kanjona fumaniseke uba umama nje banibona nje abaphandle kukho abantu abasebenzayo abaplastarishayo apha endlini. So umama le mali yakhe inkamnkam ayifumanayo yinto yobana makazise kwagqirha for yena abhatale i-insurance zakhe athini. So ndithi ke makayekele kum ndiye umntu ozakwenza lo msebenzi ngokwam ke ndimenzele le nto ngolu hlobo ngale senti ndiyifumanayo kule job ndiyenzayo ndiyinikwe ngukhansila yakwaRhodes. So ndiyaqonda nangoku isandofika ngoku le order ifika ngoku izolo. Ndiqonda amadoda mawazosebenza ngoku nekwenzelo ndifuna uyenza at least uDisemba ndibe sure uDisemba ndiyigqibile noyipeyinta yonke ndiyazi uba but ke nguThixo ozakwenza into yobana ndikwazi uyenza yonke ndiyigqibe.
Masibulele Mr. Somdaka. Nkosi. And ke ngokubona mntakwethu ke ngona kuneento ezidibene neepeyinti funeke ndipeyintile apha kufuneka uqhuqhoka lapha ngaphakathi le ndlu ilolu hlobo elilo noba nani niyayibona ke ngoba injani na le ndlu ndihlala kuyo uyabo funeke iqhuqhwe ngaphakathi funeke ndibhatele abantu abazawulantika le ndlu abantu abazawuqhuqa le ndlu uyabo. So ukuba mhlawumbi ke ukhona komsamariya olungileyo olokwazi undipha loo nto undipha yona because ndifike ndingenayo nebhedi mna apha ndinikwe ibhedi apha next door ngumakhelwane wam uba mandikwazi uba ndilale. So ndilala loo bhedi xa ndijonga ndithi mama okona ndimke ulala ebhedini ndixhaswe ngetoti usalala ebhedini ndixhaswe ngetoti namhlanje kodwa uThixo uzawukwenza ndifumane umsebenzi ngenye imini ndikuthengele izulu lebhedi nditsho kuye ke ngoku nezo bhedi loo bhedi ake ndingazibona ezo bhedi zixhaswe ngetoti ndingaphakama ndinibonise nazo nizibone. Iroom kamama ke le ibhedi yakhe ixhaswe ngeecrate uyabo ibe le room ke ngunam ndilala kuyo le nayo le ibhedi endinikwe umakhelwane apha next door le room ndilala kuyo nayo ixhaswe ngetoti nayo yebo. So uba umsumari elungileyo unokwazi kandenzela inceba at least andiphe loo nto andipha yona ndikwazi ulungisa ikhaya lam nam ndibe right noko ndizawukwazi uba nam ndibe ngumntu phakathi kwabantu. Ndiyabulela. Lo ulungileyo uyawuthavele ngelo xesha avela ngalo. Yonke into inexesha layo. Asibambe ngazo zozibini Mr. Somdaka. Nkosi. Ndiyabulela. Babukeli, emva kwalo lonke olwamo soluhambileyo noMr. Somdaka siubonile umsebenzi wakhe, siyibonile yonke imizamo yakhe. This is so touching. Le nto sithi xa siyibiza emva kobomi basetolongweni bukhona ubomi onokuphila ngaphandle. Usikhombisile uMr. Somdaka into yoba ingqondo yakho uyakwazi uphinde uyibuyise uyimilisele kwizinto ezintle ebomini. Siyabona kokwabo kuyalungiswa uthi ulungisa ngemali ayifumana kwiitorho azifumana kukhansili. Sibonile endlini ngaphakathi, sibonile ukuba kunjani ubuhlungu. Ndifuna ukulumkisa nabanye abasenengqondo zokucinga into yoba umuntu xa ethe wazisondeza ebantwini abenza ulwaphulomthetho uba indlela lolwaphulomthetho ayinasiphelo sihle. Kodwa xa uthe walifumana ithuba lobuphinde unikeze ithuba lobuphinde ubuye uzohlala nabantu zibonakalise. Siyabulela Mr. Somdaka. Inhliziyo zethu zixolile, siyathembisa kangangoko sinako ukuba lo msebenzi ufunayo amandla azawuvela. This is life after life. Shadow News. Siyabulela.